I baarata feŋ feŋ ne, maŋ ke moo ye, i ye a ke faŋo le, wo kuu fo i si miŋ ke noo, janniŋ i ka moo jikindi. Wallahi, kuwolu siyaata i maŋ kiliŋ. A ye n jaakali, miŋ ye a tinna moolu maŋ tiliŋ. Ate naw la. Bii moolu, bii moolu, bii moolu saayiŋ nte maŋ laa i la. Hakiloo tu Ala ye a loŋ i maŋ kori kuu la. Bii moolu, saayiŋ nte maŋ laa i la. I jikita moolu miŋ na, wolu la kasii be tiɲaa la. Bii moolu, bii moolu saayiŋ nte maŋ laa i la. Hakiloo tu Ala ye a loŋ i maŋ kori kuu la. Bii moolu, saayiŋ nte maŋ laa i la. I si kale feŋ jamaa ti, doolu ka sii le fo i ka yelema. Nte niŋ ite le a meeta, a maŋ ke bii ti, itolu le maŋ a loŋ. Bari a ɲoo keloo siyaata, wo ye n jaakali, Ala ye a loŋ. Sohor ak iñaan, wo le ye a tinna i ye n ka ɲoo koŋ. Bari moolu maŋ kiliŋ ko kaaneŋ mayi meŋ be wo dulaa loŋ. Duniyaa ka taa ɲaameŋ fo i si hakiloo tu, i ye ɲaa loŋ. Duniyaa wo be teŋ ne kaatuŋ joŋ maŋ a labaŋo loŋ. Ala maŋ bee tanka la Seytaane la baaroo, ko hadamadiŋolu daajikoolu saayiŋ fo i buka a loŋ. Maŋ lafi ɲoo la kayira la, doolu ŋaniyoolu lafinta. I niyo laadulaŋ ko hani i ye jeejee saa samba. Ŋa a loŋ ne n ka miŋ fo i ye, billahi wallahi maŋ kori a la. I ɲaa le i si i ɲiŋolu bondi kooma i be kiŋ na. Bii moolu, bii moolu saayiŋ nte maŋ laa i la. Hakiloo tu Ala ye a loŋ i maŋ kori kuu la. Bii moolu, saayiŋ nte maŋ laa i la. I jikita moolu miŋ na, wolu la kasii be tiɲaa la. Bii moolu, bii moolu saayiŋ nte maŋ laa i la. Hakiloo tu Ala ye a loŋ i maŋ kori kuu la. Bii moolu, saayiŋ nte maŋ laa i la. I si kale feŋ jamaa ti, doolu ka sii le fo i ka yelema. Bii moolu, bii moolu saayiŋ nte maŋ laa i la. Hakiloo tu Ala ye a loŋ i maŋ kori kuu la. Bii moolu, saayiŋ nte maŋ laa i la. I jikita moolu miŋ na, wolu la kasii be tiɲaa la. La kuwolu ke suturoo kono, i ye i diyaamu i faŋ ma, kaatuŋ niŋ i ye a je i ka feŋo soto, i si paree wuli i kamma. Maŋ lafi moo la prosper la, i si i dookuu fuwaariyaa la. Waaye Ala ye moo so miŋ na, kana a keleyaa, a maŋ jari a la. Bari i ye taa fo a la suu, i ye je i be saaree niŋ safoolu la. Baadiŋyaa nafaa dooyaata, ɲoo keloo siyaata. Woto wuli i ye taa i siti janniŋ i ka i moo ne i ye i kutu i la. Doolu si i jikindi, wo kay nanata kuu ke la i ye. Bee fo a la taa niŋ naa la, tooɲaa mu kuu i te wo fo la i ye. I la duniyaa maŋ ke feŋ ti, i ko i ka sii ka moolu lafeere. Ka baluu moolu taroo la, i maŋ ke feŋ ti fo ka i neenee. I baarata feŋ feŋ ne, maŋ ke moo ye, i ye a ke faŋo le, wo kuu fo i si miŋ ke noo, janniŋ i ka moo jikindi. Words of ST, jamaa le fanke maŋ ke miŋ ti. Maŋ laa moo la muk, sakori biitiloo la. I mee yillaa miŋ ma, i ko le ke jisoolu le jaata. I niyo laadulaŋ ko hani. Salaamu aleykum, baadiŋolu, nte moo be kontoŋ na baake, feŋ feŋ be n jiibee kaŋ doroŋ. N be salaam la baake, n be kontoŋ na, i be daa wo daa doroŋ, n be kontoŋ na baake, Gambiyanoo, Afrikanoo muumee bee, n be moo bee kontoŋ na baake, n be moo bee salaam la, ka bo Gambiya jaŋ ne, kabiriŋ Kartong fo Koina, n be moo bee kontoŋ na baake boloŋ kono, n be n faŋo la mooribaa kontoŋ na jee, meŋ keta Almaamoo Silla ti, n be a kontoŋ na baake, n be a kontoŋ na, n na la daayira moolu be duniyaa daa wo daa doroŋ, n be ali kontoŋ na baake. Almaamoo Silla, moo kende baa, moori kende baa, moo kendoo meŋ ye a loŋ ko a ka moolu nafaa, taalibendiŋolu be karaŋo la, yaa, alhamdulillah. I ka meŋ domo taalibendiŋolu ka wo le domo. Wo mu kuu ti, wo mu dulaa ti daameŋ ti ye a loŋ ko i la taalibendiŋ buka finti ka taa sadaa daani la wo siifaa. Itolu ɲiŋ alimuudi kuwo, i daa ti jee. N be wo to, niŋ n bota wo to, n be France maalawolu kontoŋ na baake. France maalawolu be n jiibee kaŋ, n be i kontoŋ na. N be UK maalawolu kontoŋ na, Alhaji Bambo, n be i kontoŋ na baake, watching from UK, n be i kontoŋ na baake, n be Amerikanoolu kontoŋ na, Gambiyanoolu be jee, Seattle, New York, maŋ tubaabu dulaa, Washington DC ɲolu, n be moo bee kontoŋ na. Germany, n be n donkoolu kontoŋ na Germany, n be mennu be jee, alifaalu mennu be siiriŋ Germany, n be i kontoŋ na. Finland, n be i kontoŋ na. Norway, n be ali kontoŋ na. Swiss, n be ali kontoŋ na baake, niŋ n bota wo to doroŋ, n si a fo Lamin fanaŋ ye niŋ moolu si ɲoo kontoŋ. Yoo, wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Alsalaamu aleykum, alsalaamu aleykum. N baadiŋ jiibeerilaa be daa wo daa doroŋ, n be ali bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋo la. Mennu be n fee Gambiya bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ fanaŋ mennu fanaŋ be bantala bankoo kaŋ. Tubaabu duu fannaa bee la, biriŋ Amerika le baŋ, Europe, Asia, India, all over, moo wo moo be daa wo daa. Aliou Jaaju ka be Finland la, be jiibeeroo. Finland koolu, n be i bee kontoŋ na ɲiŋ tembeŋ na, hani bii n be n faŋo doomaa kontoŋ na, Yankuba Dabo. Ate be Seattle le, n be a kontoŋ na ɲiŋ tembeŋ na, a niŋ a kotomaa Lamin Mati Dabo, aniŋ baamaa faŋo Aja Mati Fofana. N be i bee kontoŋ na ɲiŋ tembeŋ na, bituŋ n be ali bisimila la fanaŋ. Lamin Sadio ka be jiibeeroo la, Lamin Sadio Samate, a ka be jiibeeroo la Spain, Barcelona. Barcelona koolu, n be ali bee kontoŋ na ɲiŋ tembeŋ na, n be ali bee kontoŋ na, n be a fo la ali ye alsalaamu aleykum. Bari ɲiŋ maŋ ɲiŋ mu Lamin Sadio Samate meŋ ka play nuŋ Gambia la squad o. Ŋa Lamin Sadio Samate doolu soto nuŋ jee. Football doolu. A si ke noo ate de, a si ke noo. Wo ye footballoo noo le, a ye footballoo noo le. Fo saayiŋ fo a fanaŋ kumbaloo balanta Bammaa la. I ye a loŋ ntolu la footballoo la kumbaliŋ baluŋ. I kumbaloo la ka tu balanta. M be Saudinkoolu fanaŋ kontoŋ na. Haa, Aliou Manjang niŋ a la dimbaalu. Fatou Camara Manjang, m be i kontoŋ na baake. M be i kontoŋ na baake, aniŋ n na dindiŋolu be jee. I baamaa le, bari n na dindiŋolu a bayi, aya. M fanaŋ baamaa le a bayi. M baamaa le a bayi. Yoo, niŋ Abdoulaye Jogu, m be, good evening brothers watching from Zaragoza, Spain, m be i kontoŋ na baake. Lamin Sadio Samata, a ko a faŋo le mu. A faŋo le mu. A faŋo le mu. Lamin, n ye i kontoŋ, n ye i kontoŋ. N na star fele, n na star fele, n na star fele. Footballoo noo nuŋ. Baake, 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 baake. Wala fani sa baa kaŋ ne baŋ fa. Lamin, i baa kaŋ ne baŋ. Ɲiŋ kenta di noo ye footballoo noo ɲaamiŋ. Ɲiŋ maŋ bete, ɲiŋ maŋ bete. Professionnel. No hakkiloo be a kaŋ, n niŋ a la maajoo faŋo jiibee, wo tumoo a be jana LK. Fo n hakkiloo be a kaŋ ne baŋ LK. I ye a loŋ nte be sitiriŋ jee maafaŋo. N taata jee, n na boyindiŋ doo le be, wo tumoo a be LK school jee. I ka a fo a ye Mamadi Kamara. I ye test match le soto, fo test match le baŋ, fo ɲiŋ class. I ye a loŋ class, wo tumoo grade 1, grade 2, grade 5, grade 6. I ka play. Haa, play to nuŋ jee. Bari ɲiŋ boo niŋ a la kodoo la daameŋ to, a niŋ a ka wo le laa jee. Play noo la, play noo la. Play noo la. Lamini sewo da. Kitaabu Imo Kende, yes, m be i kontoŋ na. Baye So Sama, watching from UK. Baye So Sama, m be i kontoŋ na baake, m be i kontoŋ na. Niŋ m bota wo to doroŋ, Germany, Germany, Dada Pogdon. Pogdon. Alhaji Pogdon, niŋ i taata Maka i be a fo la Alhaji Pogdon. Nte, no, ko Tux Nimaka, m be i kontoŋ na baake, Isa Nimaka, m be a fanaŋ kontoŋ na. A be Angleterre, bii tuloo a ka n call jaŋ, a ka n salam, n niŋ a ka ɲoo kontoŋ salla, m be a fanaŋ kontoŋ na, m be Big Joe fanaŋ kontoŋ na, Sweden, inshallah. Ekon Joe, I'm watching from Stockholm, m be ali bee kontoŋ na. Niŋ m bota wo to doroŋ, n si meŋ ke doroŋ, ŋa Kaira Su Properties and Investment Limited, ŋa i kontoŋ, ŋa i salam. I la boss baa meŋ keta Yankuba Cissé ti, n naata be programme la jaŋ fo a ye n call. Bii niŋ moo wo moo lafita keno la doroŋ, i niŋ i se ɲoo moyi, niŋ i niŋ i ye ɲoo moyi doroŋ, sallaahu, i be sewo la baake. M be n na kafoo moolu kontoŋ na, Kitaabu Fans Club kafoo moolu, m be i kontoŋ na. ML Fati, président, m be a kontoŋ na, SN ɲolu, SN Fofana ɲolu, m be i bee kontoŋ na. Aniŋ Jaaranka boy doo be jee, ɲoominkoo le, i ka a fo American Rice. Kaatu n te a sonna kiliŋ na Jaaranka. I ka a fo American Rice, m be a kontoŋ na baake, Sora, m be i kontoŋ na baake, kafoo feŋ feŋ be kafoo ɲiŋ kono doroŋ, m be ali kontoŋ na baake, m be ali kontoŋ na, ali ka ali kata, ali ka kata, ali ka kutu kata laa kaŋ, Duusu ɲolu, wolu bee be jee le, Duusu ɲolu France. M be n na Secretary General fanaŋ kontoŋ na. Mister Sehu Umar Sawane. Yes. M be a fanaŋ kontoŋ na baake, baake, baake. Sawane, i be daa wo daa doroŋ, assalamu alaikum. Momo, ko a be watching, I'm watching from Germany, m be i kontoŋ na baake. Yeah, waya sema, doolu ko a be Jamaica man. Yeah, waya sema. You dey pon Jamaica, me I dey pon Jamaica for a long time. Jamaica is my second home. You know, waya sema. Yeah. Good evening, guys. Abubakar Komma, m be i kontoŋ na baake. Niŋ a bota wo to doroŋ n si a fo moolu ye ko bii ŋa kacaa meŋ samba ali ye naŋ, n lafita kacaa meŋ samba la ali ye naŋ, wo le mu n na fondinkeelu ti, i ye mennu muta, i be kooti niŋ kooti, i be kooti la, n si a fo, n fanaŋ be n na hakkilimaayaa le fo la, i si a je pour, maybe, niŋ ŋa n daa kafu moolu ma mennu ye a loŋ ko i be hakkilimaaya dundi kaŋ kuwolu kono. A si ke noo Mansakundaa ye a understand. A si ke noo Mansakundaa ye a understand. Suutee Maane, m be i kontoŋ na from Denmark. M be a fo la moolu ye ko, n na Mansakundaa ye ko, ɲiŋ fondinkeelu mennu mutata, bii ŋa a loŋ ne ko bankoo luwaa be a la le. Ŋa a loŋ ne ko bankoo luwaa be a la le. Bari nte ka meŋ fo doroŋ, banku wo banku, saatee wo saatee, i lafita i la bankoo ye taa. Kuu kiliŋ bi jee, i ka hakkili tu baake. N ko i ye keebaalu je le. Keebaalu le mu Mansakundaa kuŋo ti. Niŋ i ye a je n ko kuŋo, keebaalu le ka londoolu samba naŋ, i ka hakkilimaa samba naŋ, i ka kunuŋ je, i ka bii je, saama fanaŋ i ka, saama fanaŋ niŋ i bo. I ka sobi. Haa, i ka sobi. I ye a loŋ. Ka Mansakundaa ɲiiɲandi, ka Mansakundaa ŋaaɲandi, aniŋ ka Mansakundaa ɲandi a fanto, wo mu musoolu la dookuwo le ti. Kaatu i ka a fo le, behind every successful man, there is a woman. Woman, yeah. I maŋ a fo la cepe de. I ko la musoo, wo i baamaa. Ŋa a loŋ ne n ka meŋ fo. Doolu bi jee ko, doolu bi jee niŋ i ye wo fo, i be a fo la ko m batu ŋa n na sunkutuŋo muta. Correct. Kaatu ko behind every successful man, there is a woman, m batu ŋa n na cepe muta. M maŋ cepe fo de. M maŋ cepe fo de. I ko la musoo, wo i baa. Yes, wo i auntie. I ye a loŋ. Behind every successful man, there is a woman. Bari niŋ a bota jee, fondinkelu le mu Mansakundaa buloo niŋ a siŋo ti. A niŋ a ɲaa faŋ. A niŋ a ɲaa. Niŋ i ye a koroosi, niŋ i ye a je muŋ na n ka wo fo, bii Mansakundaa ti taa noo, bii muŋ na niŋ n na army bee mu keebaariŋolu niŋ musu keebaariŋolu. Muŋ na army nafaa be baŋ? Nafaa te a la. Niŋ n na police bee mu musu keebaariŋolu niŋ keebaariŋolu ti, nafaa be baŋ? Nafaa te a la. Ŋa a loŋ fondinkelu le be doctoryaa la. Fondinkelu le be armyyaa la. Fondinkelu le be teaching la. Fondinkelu le, ka a loŋ keebaa doolu be jee. Fondinkeelu le be kuu jamaa ke kaŋ. Wo to mansakundaa ɲanta hakiloo tu la fondinkeelu to baake le. Mansa wo mansa siita, bii niŋ i ye a je wuuroo be ke la, aniŋ feŋo be ɲiŋ, feŋolu be ke la to duŋ, campaignoolu be ke la, kuwo bee be ke la, fondinkeelu le mu. Driveroolu mu fondinkeelu le ti. A bee mu, a bee mu, a bee mu wo le. Boriŋ boriŋ naalu ka dulaalu dadaa aniŋ kuwo bee, a bee mu fondinkeelu le ti. So we need to be very, very careful niŋ mansayaata. Ŋa a loŋ ko bankoo ka luwaalu le soto. Bankoo ka luwaalu le londi, moo maŋ ɲaŋ na tambi la luwaa la, moo maŋ ɲaŋ na luwaa sooki la. Kaatu every democracy i ye a je, luwaa le ye a sansaŋ. Luwaa le ye a sansaŋ. So moo wo moo fanaŋ, moo bee fanaŋ si i hakiloo tu ko banku wo banku, there is a constitution. And nobody is above the constitution. Wallahi, wallahi, wallahi. Bari fondinkeelu bii niŋ i mansayaata, i ɲanta i hakiloo tu la i la kuwo to baake. I soola kuwolu i ye a ke. Hay, because bii fondinkeelu karanta. Nuŋ to fondinkeelu le mu ka, we don't have access to lots of things. Yes. But bii fondinkeelu be social media. Bii fondinkeelu be news lamoyi kaŋ. Bii fondinkeelu be mathematics, be kuu siifaa bee ke kaŋ. Bii fondinkeelu maŋ ke toolee ti, bii fondinkeelu karanta le de. Bii fondinkeelu ye loŋo ke le. Bii fondinkeelu, they are very, very, very intelligent. So we have to be very wise. Niŋ government siita, i ye fondinkeelu la kuwo suula baake. I ye i la kuwo suula baake. I ye ɲiŋ fondinkeelu meŋ muta, n be daandiroo la. I ye i bula. I ye i bula. I ye i bula baŋ. Mansakundaa ye siloolu londi fondinkeelu ye baŋ? I ye dookuu bundaalu londi fondinkeelu ye baŋ? I ye fondinkeelu sensitize? I ye civic education semboo ye wara, niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo. Bankoo moolu ɲanta loŋ na le, ɲanta karaŋ na le. I ye fahamuroo ke. I ye bankoo banku je a taata, i ye bankoo banku je a bi taa kaŋ. Londoo le ka a samba, i ka moolu londi le by force. I ka i londi le. Every media outlet, niŋ a tara, a to duŋ, feŋko visual lem, comme ka meŋ jiibee, audio lem, ka mennu bo, bii audio, bii, a to WhatsApp be keeriŋ. Ŋa karandiroo ke baŋ, ŋa karandiroo bundaa fanaŋ, mansakundaa ye moolu karandi, a ye saatewo moolu karandi, a ye a yitandi fondinkeelu la ko ntolu be ntolu le ye jaŋ, a ye a yitandi fondinkeelu la baŋ ko ntolu be looriŋ pour ka bankoo samba ɲaato. Mansakundaa ɲanta, you need to engage the youths. Very important. Bari i ye taa i ye sii, i ye sii, i niŋ fondinkeelu maŋ a ke noo, wo mu masiiboolu ti de. Wo mu masiiboolu ti de. Masiiboo buka baŋ. Buka baŋ. N si n hakiloo tu baake, Salimata n be i kontoŋ na baake, jaa i faaɲolu le siiriŋ jaŋ, i faaɲolu le siiriŋ jaŋ, ɲoomeŋ ka mantara jaŋ, ɲoomeŋ ka date kutu, ɲoomeŋ ko niŋ a maŋ ke waramba dumbaa kataŋo ti, niŋ i taata Dakar i ye musu keebaa doo futuu jee i ye sii jee. Niŋ i ye benna kini, benna kini subee, niŋ i ye wo tabi mee to, wo ye sii jee. Wo le be keeriŋ. Ɲoomeŋ ko keetaaroo, i ye wo noo baake. Ɲoomeŋ ko keetaaroo futuwo. Ɲoomeŋ ko, ŋa ne itolu mansayaa kuwo itolu Dakar. Itolu i taata Dakar, sako i taata Dakar. I be a fo la faŋ ye ko donc, mais. Nte bota naŋ Dakar. Wo le mu tooɲaa ti. Kitaabu, bii i ye walaa daa fiila jaŋ. A walaa daa kummaayaa baa, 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 baata le. A walaa daa kummaayaata baawo, n be ɲiŋ fondinkewolu meŋ na kuwo to. I ye a jiibee fondinke 30 aniŋ feŋ. Ka wolu muta ka i soroŋ. Nduŋ ka sorondiroo meŋ dante, ka a fo meŋ life imprisonment. Moo wo mu masiiboo le ti. Wo kuliyaa baa, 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 baata le. Baawo, tooɲaa, i ye meŋ ke, a maŋ ɲaŋ, a maŋ ɲaŋ, bari butuŋ, hadama maŋ timma. Hadama maŋ timma, nduŋ jusoo fanaŋ nte juu ti. Jusoo nte juu ti. Niŋ a bota waati wo waati doroŋ, moo buka sii noo a kaŋ. Yoo, bari niŋ kuwolu fanaŋ taata i keta, n si sabari ɲoo ye, n si sabari ɲoo ye. Baawo ɲiŋ fondinkewolu meŋ i ka a fo i be i soroŋ na, i be i soroŋ na fo i siyo daŋo. Ala maŋ tanka la wo ma. Ala maŋ tanka la wo ma. Kaatu, kunuŋ n be a moyi kaŋ kibaaroo to faŋ. Ko, kiiti dulaa to, defense lawyer doo sotota jee. Meŋ ko, wo kiitiyo, i ko i be a tee la ɲaameŋ, i kana a tee wo ɲaama. Niŋ i ye a tee wo ɲaama, i be a je la the current situation o be ɲaameŋ, a te feebooroo ke la de, a te feebooroo ke la de. Tooɲaa le mu i ye meŋ ke, i lanta tamboo le. Yoo, bari butuŋ, ŋa a muta ɲoo fee, ŋa kuwo kiiti doroŋ, a ye sooneyaa ɲinnu fee. Baawo niŋ i ye a jiibee, ɲinnu bee mu fondinkewolu le ti, dindiŋolu le mu, i maŋ taa dulaa to foloo, i maŋ taa dulaa to. Yoo, niŋ ko i ko Maajaŋ, i maŋ a suura sako ka, i maŋ a juru sako ka a suura. Sako ka a suura, yoo, i ye a je le. Niŋ ko n be i sanka la, N be sanka la ka a fo n be moo so, moo maŋ moo faa. Moo maŋ kuu ke meŋ ye a loŋ ko, i si a fo ko kuu dangerous riŋ baa le mu. I ka moo soroŋ, i ko i be moo soroŋ na life imprisonment. Wallahi wo maŋ ɲaŋ. Wo maŋ ɲaŋ de. Democracy moo samba naŋ de. Kuu wo kuu niŋ n dunta a kono, niŋ n be a ke la doroŋ sa hakkilimaayaa. Ŋa ɲoo faasaa, ŋa a domaŋ domaŋ ɲoo fee. Baawo, kitaabu ka meŋ fo. Teŋ, wo le be kenoo to. Ko ɲiŋ politicienolu, tembe wo tembe niŋ ali wulita bankoo ɲinoo la, ali ka tara meŋ fo kaŋ wo le mu ko, n be fondinkewolu faasaa la fannaa bee la. N be fondinkewolu ke la teŋ ne, n be ke la teŋ. Yoo, bari n naata korosiloo kono ko niŋ fondinkewolu naata kafu maarii ma, i ye i ke palaasoo to, i be suulariŋ meŋ na, i si naa naa ɲina wo fondinkewolu. Anduŋ wo maŋ ɲaŋ de. A maŋ ɲaŋ. Wo maŋ ɲaŋ de. Niŋ ko moolu ye ko, ali bula n nooma, n bulata i nooma. Kaŋo meŋ niŋ i ye a fo, a timmandi. A timmandi. Haa, mansa jusoo bota le de. A jusoo bo baa baata le, bari a si sabari, i ye sabari Ala ye, kiilaa ye. Ko, ɲiŋ fondinkewolu, fondinke 30 niŋ feŋ, ka wolu muta ka i soroŋ siyo daŋo. Wo mu bankoo la accident le. Accident meŋ ye a loŋ ko, wallahi kalla jinoo to. Hani motoo la accident ate le dangerous. Thank you very much. Lamin, hani bii doroŋ, Kairasuu Properties and Investment Limited. Ŋa a loŋ ne fansolu be n jiibee kaŋ ne. Bii, alhamdulillah, meŋ be n jiibee kaŋ a siyaata. N be a fo la moo bee ye ko, Ibu Wali, n be i kontoŋ na baake. N be a fo la Marcus, Ibu Wali. A ko Marcus, a be i kontoŋ na baake. Ok, Ibu. Yes. Ibu be ɲaadii? Wallahi. So, saayiŋ, comme n ka a fo ɲaameŋ doroŋ, Kairasuu Properties and Investment Limited, kenoo fendi la meŋ kere waani jaŋ. I be kenoo ɲiŋ waafi la. Kuraŋo be jee, jiyo be jee, a be saatoo teema le taj. Tu jere m be a daa la, wo mu sea view le ti. Niŋ i lafita i ye buŋo loo fo a ye futa baabala. Ntolu la, naŋ konto ye koridaa saŋ, a ye a loo, i ye i la kayiti kendoolu soto, i niŋ Kuyaatee la. I ye koridaa soto jaŋ, Jambur fanaŋ, alhamdulillah, i ye kenoo soto jee, kene kende way be a waafi la. Jaabaŋ. Jaabaŋ wo mu cheap price le ti. Wo mu cheap price le ti. I ye a loŋ muŋ na n ka ɲiŋ fo waati wo waati. Bii moolu ka tu complain haa real estate company, real estate company. I kendemaalu be keeriŋ ne, kendemaalu be jaŋ ne. Hani nte maŋ mennu fo too fo, i kendemaalu be jee. So bii, niŋ fuuriŋolu, i ye contact, a si ke noo i be kuu fuuriŋolu soto. Haa. Bari niŋ i ye a betemaa fanaŋ soto, niŋ i ye a betemaa fanaŋ, i niŋ i diyaamuta Kairasuu ɲolu siifaalu, i be kene kendoo soto la, ite bataa la, janniŋ i bi naa i be a tara Gambia faa. Ko Kairasuu faŋo kitaabu, biriŋ i dunta ɲiŋ kene kuwo kono, moo nana maŋ soto, meŋ ko Kairasuu teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Baawo Kairasuu, i be kene wo kene waafi la, a loŋ ko lease land lem. Kenoo meŋ ye a loŋ ko, tooɲaa be jee, tiliŋo be jee. Wo le tinna a taata faŋ, i ye compagnie ɲiŋ too laa kayiroo la. Puru ka a je ko, niŋ i dunta i la koridaa kuwo kono doroŋ, i si kayiroo niŋ hakkili tenkuŋo soto jee. Wo kamma la, kitaabu ka a fo ali ye ɲaameŋ, i be wanteeroo ke kaŋ kenoolu la, kitaabu be dulaalu meŋ fo kaŋ ali ye. Moo wo moo suulata wo kenoolu la doroŋ, i si, telephone number le be dii la. Daameŋ to i be wo telephone number le kumandi la doroŋ, i si wo kenoo soto, niŋ soto ɲaa la, meŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi, i kuŋo be sumaayaa la jee baake. Niŋ n bolita wo to doroŋ, hani bii doroŋ, n be fondinkewolu la kuwo to mennu ye a loŋ ko bii, i lafita i soloŋ na le, Kasim Ceesay, niŋ n pareeta n be number dii la i la le, i si call ke noo ŋa ɲoo moyi, kenoo niŋ i lafita i be a soto la, tarafati ayinoo kono. Comme n be meŋ fo kaŋ doroŋ, wo le mu ɲiŋ fondinkewolu ti mennu ko be soroŋ na, life in jail, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. A maŋ ɲiiɲaa de, a maŋ beteyaa Seeku. Ɲanta hakkiloo tu la baake, ɲanta hakkiloo tu la baake le. Kaatuŋ bii, Gambia mu dulaa bankoo ti meŋ ye a loŋ ko a be kooma baake le de. Hani bii a be kooma le, Gambia maŋ taa foloo. So, ɲanta a kata la le, fondinkewolu meŋ mu bankoo sambalaa ti, aniŋ bankoo moolu bee, ŋa kata doroŋ, ŋa ke kaŋ kiliŋ. Ka Gambia dedaa aniŋ ka Gambia samba ɲaato, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko it's very easy. Gambia buka a loŋ ko Gambia dooyaata fo niŋ i taata Casamance jaŋ. Seeku, Casamance mu saatee baa, dulaa doolu be jee hani bii moo te wo to. I ye a loŋ ne. So, ŋa ɲanta Gambia samba, a samba ɲaa ɲanta wo loŋ na le. Ɲaadii? Ŋa fondinkewolu engage baŋ, ŋa saatee moolu karandi? Nte ka ɲiŋ ne fo. Ɲanta bii hani ɲiŋ feŋ waatoo duŋ ɲiŋ poliisoolu bii. Niŋ a je moolu niŋ poliisoolu ka kuyaa. I maŋ, moo doo bi jee maŋ poliisoolu faŋ la dookuwo loŋ. But niŋ poliisoolu ye i la sensitization video fintindi ka a yitandi moolu la ko, ntolu mu ali teeroolu le ti. Ntolu niŋ i ye a je n be jaŋ bii, n be jaŋ puru ali la tankoolu niŋ ali la kuwo doolu le la. Bari ntolu la mansakundaa, i ka ɲina wo dulaa la, that sector, i ka ɲina wo la. Sensitization is very important. Niŋ i la bankoo moolu maŋ karaŋ baake, i ka i karandi le. Hani i karanta faŋ, i ka i karandi sako niŋ i maŋ karaŋ baake. Maŋ karaŋ, wallahi, wallahi. N ka ɲiŋ fo le waati wo waati, let's try. N na mansakundaa try baŋ. I ye moolu engage. I ye drama group wolu engage. Let them teach, i ye bankoo moolu teach. Ka a je ko, bii niŋ i ye a je drug squad bii taata daa wo daa, i niŋ moolu ka duŋ ɲoo la. Fo problemoolu ka ke. Sensitizationolu semboo maŋ wara. Niŋ sensitizationo semboo warata, wallahi billahi, ŋa a loŋ ne ko kuwo jamaa bi jee be talaa la le. Loolu tu ka di ɲiŋ feŋo be underground. Original underground. Bari saayiŋ, n be jakali. I ko Andy Graham. Bari i naata a fo original Andy. Wallahi, i ye a loŋ ko, n ka meŋ fo doroŋ. Andy Graham ko, moolu ɲanta hakkiloo tu la. Because i ye Andy Graham londi, i ye a londi fannaa, i ye a londi buloo meŋ na. Gambian diŋolu maŋ feŋ loŋ jee. Saayiŋ i be Gambianolu londi la ɲaadii le? Ŋa a miira i be i karandi la le. I be i karandi la le. I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna Andy Graham loota. Wo niŋ kuu jamaa, niŋ kuu jamaa. Jamaa, jamaa. Because kabiriŋ i ko democracy doroŋ, i ye Gambianolu confuse le. You confuse Gambians. They don't know what's the meaning of democracy. Democracy. Mennu ye a loŋ ko is too slim, mennu ye a loŋ. Kome, i ye meŋ fo teŋ, wo le mu tooɲaa ti. Ko ɲiŋ democracy, a jarata faŋ ɲiŋ tembeŋ na, ŋa banku dunkoolu tuloo woto, muŋ ne democracy ti. I ye a je Kitaabu, nte ŋa miiroo meŋ soto ɲiŋ democracy la kuwo la faŋ. Wo le mu ko mennu ye a loŋ ko, n si a fo mennu wuluuta Baba Jawara la waatoo la, ka naa fo 1993 temboo la. Wolu si sobi noo democracy la. Yoo, bari ka bo 1994 ka taa fo n be ɲiŋ temboo meŋ to, niŋ moo wo moo be a era kono doroŋ, itolu ye democracy miss le domandiŋ diŋ diŋ diŋ. Muŋ na i ye a miss? Baawo itolu ɲaa fanoo keta waatoo meŋ na, wo tumoo, n te a fo la faŋ, fenkoo le be keriŋ de. N be a fo la self-cracy le be keriŋ. Aniŋ sembe-cracy, wo le be keriŋ nuŋ wo temboo la. I ye a je le. Yoo, wolu maŋ bo kuwo kalama. Bari niŋ i ye democracy jiibee, feŋ ne mu a diyaa baa baa baata le. Democracy diyaata le de. Baawo democracy, a ye luwaa buuɲaa le, a ye hadamadiŋo la ɲantoo buuɲaa, a ye kuwo bee buuɲaa le, daameŋ to fo i ko bankoo a developta, a keta democracy state ti. Woto kamma la, mansa ɲanta wuli la le. I ka ɲiŋ meŋ fo ɲiŋ anti-crime la fannaa la, drug squad la fannaa la, police la fannaa la. Woto bee karaŋo le ɲanta ka ke jee. Daameŋ to i be civics education le ke la. Tiyaataralaalu ye wuli, aniŋ denkililaalaalu. I ye moolu tuloolu woto muŋ ne mu democracy ti, democracy timmariŋo ka ke ɲaadii, democracy moolu ɲanta ka a samba ɲaadii le. Wo le mu feŋ ti, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la. Bari bii ntolu la Gambia jaŋ, wo le laakita kooma domandiŋ. Haa, ɲiŋ sensitization o, a laakita, wo le ye a tinna trouble jamaa be finti kaŋ naŋ. Daameŋ to niŋ n maŋ hakkiloo tu faŋ, trouble doolu be jee, n te i muta noo la n buloo la. N duŋ te i tamfu noo la n siŋo la de. N duŋ te i junku noo la n kuŋo fanaŋ na. Woto kamma la, aniŋ ŋa hakkiloo tu. Zak Sow ko, komi ate ka a yitandi ko bii niŋ moo wo moo ye problemoo ke bankoo kaŋ jaŋ tooɲaa, i ɲanta i soroŋ na le, haa, wo mu tooɲaa le ti, wo mu bankoo la luwaa le ti. Ko niŋ moo wo moo ye problemoo ke, i ɲanta i soroŋ na le. Bari n ka meŋ fo ko, like, democracy ɲanta bankoo moolu karandi la le. A si ke noo ate Zak Sow meŋ ka diyaamu, ate ye democracy loŋ ne. Bari bii, ntolu baaɲolu bi jaŋ, n faaɲolu bi jaŋ, moo doolu bi jaŋ bii, niŋ i ye wolu londi bii, a maŋ ke, ŋa mayi ko finti jaŋ, ŋa finti saatee kono jaŋ, i ko moo ye ko jaŋ, muŋ ne democracy ti. Jamaa bi jee i maŋ a loŋ. Ntolu maŋ a fo moo ye wuli, i ye moo barama, i te i soroŋ na, mansakundaa te i soroŋ na, i ye kuwo tu wo ɲaama. No, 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 no. N ka meŋ fo wo le mu, mansakundaa ye fondundi sensitization to baŋ. Sensitization ye soto. Bankoo moolu ye karaŋ, i ye a loŋ ko n be ɲiŋ ne kono, n ɲanta ɲiŋ ne ke la, n ɲanta ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. Bii, wala, bii, hani diinoo meŋ mu diinoo ti, ŋa a miira diinoo i ka a karaŋ. Ŋa a miira i ka diinoo karaŋ ne, i ye diinoo loŋ. Hani Ala faŋo ko, Ala ko, janniŋ i be n batu la, loŋ, i ye na n batu. Wo doroŋ. Haa. Wo doroŋ. Bari bii, kuu wo kuu niŋ moolu be a to doroŋ, i ɲanta make sure la le ko, ŋa taa niŋ hakkilimaa la, n kana taa niŋ jusoo la, wo n kana taa n ka a fo ko haa, n ko ɲiŋ stupid le, wo ɲiŋ crétin le, moo buka hawuja, moo buka kamfaa. I ka a domaŋ domaŋ ne. Kiilaa taata saatewo to jaŋ ne, saatewo meŋ ye a loŋ ko, sallallahu alayhi wa sallam. A taata saatewo to, i ye a buŋ beroo la, i ye kuwo bee ke a la fo i ye a barama. Wallaahi, wallaahi. Ala ye Jibril kii, a ko a ye ko a fo i lafita feŋ wo feŋ na ŋa a ke ɲiŋ moo la, a ko hani. Wallaahi, wallaahi. Kiilaa ye miira muŋ ne la ko, ɲiŋ la a ke a la, bari siniŋ saama wolu diŋolu niŋ i diŋolu be ke la ɲaameŋ, moo maŋ wo loŋ. Bii Taif mu faŋ ke bankoo ti, meŋ ye a loŋ ko misilima bankoo ti. Misilimoolu be jurumariŋ jee, jee misilimoolu le ye a dominate. Jee faŋ bee mu misilimoolu faŋ, niŋ i ye a jiibee. Wallaahi, wallaahi. Bari moolu ɲanta ka taa, ŋa taa niŋ hakkiloo la baake, ŋa taa niŋ hakkiloo la baake, niŋ n ka diyaamu. Ɲiŋ ne ka Gambia dundi problemoo kono de. N ka a miira ko hani, niŋ nte ŋa a loŋ doroŋ, n ka a miira ko moo bee ye a loŋ ne, hani de. You know, tooɲaa, ite ye a loŋ. But fo moo bee ye a loŋ ne baŋ? A kummaayaata le. A kummaayaata le. Kome, Sifo Kamara, n fanaŋ ye miss baake, a ka meŋ fo, tooɲaa la, moo maŋ a fo ko, niŋ moo ye kuu ke, i kana a soroŋ. Hani moo maŋ wo fo, moo maŋ wo fo de. Bari niŋ i ye a je, bii n be diyaamu kaŋ ɲiŋ fondinkeewolu la. Bii niŋ hani a taata fondinkee fula leŋ, i ye i muta, i ye i soroŋ, life imprisonment, i ye kuu baa le ke bankoo kaŋ. I ye a je le, sako meŋ taata fo fondinkee 30 niŋ feŋ. Wo le ye n duŋ, wo balafaa, aniŋ n na banku diŋyaa, ka sii, ka mansa daani, aniŋ mennu be wolu kuwo kunna, ka wo fondinkewolu, Wo sorondiroo meŋ i ka a fo, life imprisonment, i ye wo bondi kuwo kono. Moo maŋ a fo kana i soroŋ de. Moo maŋ a fo kana i soroŋ. Bari wo life imprisonment o ɲiŋ, i ye wo bondi kuwo kono, ŋa ɲoo konotodiyaa. Baawo Kitaabu, nte faŋo ye a je polisoolu bii, police jamaa be jee, niŋ i ko a ye faŋo, what is democracy? A te a fo noo la. Niŋ i ko a ye muŋ ne rule of law ti, a te a fo noo la. Niŋ i ko a ye muŋ ne human right ti, a te a fo noo la. Baawo bii, ntolu la police kundaalu to, a maŋ ke komeŋ n be ɲoo jalayoo la wo kuu doo, bari a la karaŋ, meŋ na karaŋo taata half education, wo le siyaata. Wo le siyaata. Yoo, i be a je la ko wolu faŋo, even capacity building ɲanta ke la wolu faŋolu la kuwolu to le. Ka wolu faŋolu hakkiloo bulandi. Muŋ ne mu democracy ti, muŋ ne rule of law ti. Anduŋ polisoo niŋ civilianolu ɲanta ka maa ɲoo ye ɲaadii le. Baawo bii, polisoolu niŋ ntolu bee mu teeri le. Ntolu bee mu teeri le. Wo le ye a tinna i ko community policing. Wo community policing niŋ a be existing, i be a je la polisoolu be daahaa la. Baawo the community and the police, i be tara ɲoo maakoyi la kuwo doolu la le, mennu ye a loŋ ko wolu le mu elloolu ti n na community kaŋ. Wo le mu problemoo ti. Haa, comme i ye meŋ fo teŋ, a kummaata baake le, a kummaata. Aliou Jaaju, n ka ate la textoo murundi naŋ teŋ. Comme ate ka a yitandi ko, mansakundaa, i ɲanta tooɲaa, i ɲanta fenkoo ke la le, comme ka a fo ko, ka karandiroo ke kuu jamaa la, aniŋ moolu ye right soto le pour ka demonstrationoo ke, because democracy naata le. Tooɲaa, bii demonstrationoo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye permitoo soto doroŋ, you have the right to do it. I ye a loŋ ka a ke. A kummaata baake. Bari saayiŋ demonstrationoo be ke la ɲaadii le, wo fanaŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaata baake. A keɲaa. A kummaata baake. Ɲoo karandoo le doroŋ, n be ɲoo karandi la le. N be ɲoo karandi la le. Bii democracy ko demonstrationoo ɲanta ke la. Demonstration dulaa to, atolu bi taa, ali ɲaa be beroolu kaŋ. Ali ɲaa be dokoolu kaŋ. Ali ɲaa be podoŋolu kaŋ. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara demonstrationoo kaŋ. Aniŋ wo mu keloo. Ali be demonstrationoo la, ali ɲaa be wandi bitikoolu kaŋ. Wo doolu bi jee, wolu ye a pulaani ko niŋ n taata ɲiŋ dulaa to, biti ka teyi. A maŋ ke jaŋ. Haa, biti ka teyi. Comme ka a fo ko biti ka teyi. Ka bitikoo teyi, ka duŋ jee, ka dulaalu tiɲaa, comme meŋ be ke kaŋ South Africa. Haa? Wo mu bandiyaa le ti, wo nteŋ democracy ti. Wo mu feŋolu ti, demolition le ti. So we need to be very careful. Niŋ demonstrationoo le mu, ali taa, ali ye ali la demonstrationoo ke, ali ye ali la baanaalu wulindi, ali ye ali la kuwolu ke peacefully, haa? Poliisoolu meŋ fanaŋ be jee. Haa? Poliisoolu meŋ fanaŋ be jee. Poliisoolu fanaŋ ye hakkiloo tu. Niŋ i be diyaamu la demonstration laalu ye, i ye diyaamu aniŋ i ye hakkiloo kono. I ye diyaamu aniŋ i ye domaŋ, comme i ye a domaŋ domaŋ i fee. M be atolu le ye jaŋ, m be a feŋ la jaŋ, ali ŋa ke teŋ, ali ŋa ke teŋ to. Niŋ hani meŋ feŋ kata faŋ, hani mu poliisoo, i si taa i ye a maakoyi, i ye a fo a ye wuli, wo teŋ. Kitaabu, poliisoolu faŋo pour i ye intervene demonstrationoo kono, itolu ɲanta tara jee muŋ ne kamma, comme i ka ɲiŋ meŋ fo teŋ. Moo doolu ka tara jee, wolu ka tara biti ka teyoolu le la. Doolu ka tara jee, wolu ka tara kele bondoolu le la. So demonstratorolu, itolu ɲanta tara la wolu kara tenteŋolu le la. I ye a je, ka a je ko, i ko i wulita peaceful demonstrationoo meŋ na, i ye a ke wo ɲaama a ye succeed. Niŋ moo ko a be violence create la, itolu ye control. Niŋ doo ko a be kuu doo ke la, i ye control. Yoo, but itolu maŋ mandate soto to take an object or to take a gun or a tear gas, i ka a ke demonstratorolu kaŋ. Niŋ i be demonstrate kaŋ peacefully, that's what I mean. Baawo m maŋ a fo ko, niŋ i bi taa demonstrationoo la, i ye a ke niŋ fitinoo la. Hani constitutionoo ye a fo le ko, citizenolu ye right soto le ka protest. Niŋ a tara i ye kuu soto meŋ ye a loŋ ko a ye i concern. But niŋ i be a ke la, i be a ke la in a peaceful manner. So m be wo siifaa le la. Poliisoolu la juu mu wo le ti, ka tara kara tenteŋolu la, ka paasaaroo ke, ka a je ko, keloo kana wuli, suuɲaaroolu meŋ ka ke, ɲiŋ biti ka teyolu, wolu kana ke, bari banku diŋolu meŋ be siisoo kono, i be meŋ demonstrate kaŋ, i ye wo ke doroŋ peacefully, i ye janjaŋ niŋ kayiroo kono. Tooɲaa, Lamin la kumoo sahaata. Kaira Zoo Properties and Investment Limited, hani bii doroŋ m be a fo la moolu ye ko i be ke noo waafi kaŋ Gambia jaŋ, Galameŋ Kerewan, Tujereng, Jambur, aniŋ Brikama Jalambaŋ. Wo fanaŋ Brikama Jalambaŋ mu 75,000, 20 by 20. Niŋ moo wo moo naata doroŋ, Fati ye i la kuwolu ke, ite la haajoo. Imam SN naata, m be i kontoŋ na baake, m be i kontoŋ na, m be i kontoŋ na baake, a maŋ ke imam ti de. A be a faŋ baka bigom do a ka bo a faŋ imam. Ɲiŋ fanaŋ, a fanaŋ taata Maka. Nko. Niŋ a fanaŋ taata Maka, Alhaji SN. A fo a ye ko, ɲiŋ waati n taata yaa le. Bari, Yarafaatolu la siloo. Niŋ i ka taa jee ka, Moolu ka samaa doo bo le, i ka a tara niŋ i ka taa fara buloo la, fara buloo la, wallahi, yaa, saboo hakalaŋ kono. Bari ɲiŋ dama, ɲiŋ faŋo ye a fisiyaa le, hakalaŋ kono fisiyaa. Bari jookaa duŋ? Inna li jookaalu yaa. Wolu ko feŋ ko meŋ boto, woto maŋ diyaa. Jookaa duŋ maŋ diyaa. Jookaa duŋ ka problème le. Nte ka a mira feeriyoo faŋo saayiŋ ɲanta feeriyoo, a feeriyoo ka nakinda ka moolu samba naŋ fo booroo bala. Kaatuŋ booroo bee faŋo bee mu jiyo ti. Wallahi, wallahi. Booroo faŋo bee mu jiyo ti. Wallahi. So, wo le ye a tinna, dookuwo ɲanta ke la le, mansakundaa, daa wo daa, hani ɲiŋ booroo to faŋo dookuwo ɲanta ke la jee baake le. Kaatu niŋ i taata jee, jiyo meŋ be jee, jee tiɲaa baata le. Jee tiɲaa baata le, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. Woto mu dulaa ti daa meŋ to ye a loŋ ko jee ɲanta dedaa la baake. Torokoo nana faŋo parakasita jee le, i la wo raamoo kaŋ jee. Wo raamoo ɲanta dookuu la le kabiriŋ. Baawo moolu le ka tambi jee, moo miliyoŋ miliyoŋ le ka tambi jee luŋ kono. So, ɲanta kata la le, ŋa jee dookuu baake, ŋa jee dookuu baake. Kaatuŋ bii niŋ jee dookuuta bii, a be moolu le save la, a be time le save la. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta hakiloo tu la wo dulaa to baake le. Wo dulaa mu daameŋ, baa maŋ feŋ ka soto, banka soto. Comme ka a fo i be yiri le muta la baa kono teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Niŋ ko barakaji, barakaji le mu, so ŋa hakiloo tu baake, ŋa wo dulaa dookuu a ye beteyaa. Ŋa wo dulaa dookuu a ye beteyaa, wo newolu meŋ be jee, wo newolu kotota le. Koo jiyo ka feŋo domo le. Niŋ koo jiyo ye feŋo domo, a ka tariyaa tiɲaa la le. Saayiŋ ɲanta hakiloo tu la baake le, ɲanta hakiloo tu la baake le. Kende ke ŋa wo dulaa dedaa. A ye correct. Niŋ a correcta, i si a je moolu si taa niŋ naa si sooneyaa. Niŋ n bota wo to, comme laameŋ, n lafita daameŋ to fo la doroŋ, wo le mu, hani bii n na service maanoolu, comme, i diyaamu ɲaa i niŋ moolu teema kummaayaata baake le. Bii kana taa ko i ye uniforme duŋ, kana taa ko kidoo be i bulu, i ɲanta diyaamu la a diyaata i ye ɲaameŋ. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. N ka tara motoolu kono sometimes, i ka a je polisoo ka drive fo i ɲaameŋ. Drive fo fanaŋ ka a joo wo le, a ka i joo wo le ɲaama. Niŋ a ye i joo wo ɲaama doroŋ problème o fele naata. Ite, you are very stupid. Fo ɲaama stop wo ɲaama. Fo ite ɲaama fo. You are very stupid man. Teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. I la kayitoo faŋo le. Teŋ niŋ. No, no, no. Wolu maŋ ɲaŋ na ke la. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Nte amiyolu ye a ke n na jaŋ ne, Yundum kaŋ bundaa to. N naata le ŋa moolu le so lift la, firiki, firiki, n naata, n futata i la bundaa to. I bora bundaa to, n futata jee, loota jee to, i wuurita, hey, you are very, hey, hey, i wuurita, i wuurita doroŋ. I ye a loŋ, n fanaŋ piwuta. Amiyo niŋ i la kidoo. Kabiriŋ i wuurita, n confuse. N confuse ta, n maŋ a loŋ n be ke la ɲaameŋ. N ko n be drive domandiŋ ke to, ŋa, i ye a loŋ. Moto baa ka taa naa toroko. Wallahi. Toroko naata ko bim, a ye n na moto la feŋko ɲiŋ, feŋko a to duŋ fanfeleŋ na. A bee teyi. Niŋ nte faŋo ye n siŋo fintindi wo to teŋ. Niŋ polisoo ɲaa ye drive je. Hani drive mistake le ɲaa ka a ye ko, ke bari mistake ta. I ye meŋ ke teŋ, i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la. Niŋ ite ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, niŋ doo fanaŋ ye ɲiŋ ke teŋ, muŋ na a beteyaata le baŋ? Hani polisoo maŋ, driver maŋ, driver kulubaliyaata ɲaa wo ɲaa. A faŋo be a loŋ na ko tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ ye hakilimaa diyaamoo le ke n ɲe. I ka understand? So, bari niŋ i wuurita a kaŋ, i ye a feŋ kaŋ, i ye a neŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, niŋ a ye i joo problème o naata. Moolu faŋo be a fo la ko, polisoo ye wolu neŋ, polisoo ye wolu neŋ. Ɲanta hakiloo tu la, polisoo maŋ ɲaŋ na moo neŋ na, polisoo maŋ ɲaŋ na moo lipa la. Ami maŋ ɲaŋ na moo neŋ, ami maŋ ɲaŋ na moo. Kuwolu siyaata i maŋ kiliŋ, a ye n jaakali, miŋ ye a tinna moolu maŋ tiliŋ. Ate nawo la, bii moolu, bii moolu, bii moolu saayiŋ nte maŋ lee la. Hakiloo tu Ala ye a loŋ i maŋ kori kuu la. Yoo, bii moolu, saayiŋ nte maŋ lee la. Jikita Lamin, hani bii doroŋ, n se duŋ kacaa, n se munu kacaa kono. So, moolu ɲanta service maanoolu, ŋa hakiloo tu baake. Bari nte fanaŋ ka a miira ko wo lack of sensitization lem doroŋ. Bii niŋ hani polisoolu, wo mansakundaa ye sensitization o dii, ka a yitandi, polisoolu ɲanta taama la ɲaameŋ, amiyolu ɲanta taama la ɲaameŋ, moolu kaŋ, i ye moolu fanaŋ karandi, moolu ɲanta taama la ɲaameŋ, i niŋ service maanoolu teema. Business o faŋo, hani jaŋ business o doolu be jee, bii i ka taa jee. Niŋ i be business o ɲiŋ de, ka a miira ko niŋ i faamaa ɲoŋ ne taa business o ɲiŋ de. Wallahi. Wo be siyaariŋ. I ye taa essence o to, ko i be essence o faŋo saŋ na. I ka i jaabi ɲaama, niŋ i ka diyaamu i ye ɲaameŋ. I ye taa dulaalu to, daameŋ to, niŋ nte maŋ siyaata jaŋ Gambia, n be a bee ke la sensitization, ka moolu karandi doroŋ. Wallahi. A maŋ ke jaakali. Wallahi, wallahi. Ka Gambiyanolu karandi doroŋ, because Gambiyanolu doolu be jee bii, wolu ka a miira i be meŋ kono, i ɲanta tara la wo le ɲaama. Nte taata bank bii, bank, bank. Haa? Ŋa kuu tara jee, kabiriŋ n niŋ musoo diyaamuta, musoo ye meŋ fo n ɲe. Niŋ moo bee ka wo le fo. Te nuŋ bii problème o le. So, n ɲanta hakiloo tu la baake le, wo kuu siifaalu to le. Kome, nte lafita fannaa meŋ fo la. Polisoo. Niŋ i ye a loŋ what is the meaning of policing. A si ke noo i ka ɲiŋ meŋ fo ka saŋara moolu kaŋ, i te a ke la. Baawo, polisoo meŋ i ka a fo teŋ, aniŋ ɲiŋ uniform dunnaalu, taxpayer le be i joo kaŋ. Taxpayer le ka ali joo de. A maŋ ke ko komeŋ ko mansakundaa le be ali joo kaŋ. Hani de, taxpayer le ka ali joo. So, woto i ka, haa, i ka wo driverolu mennu je, i ka wuuri kaŋ, i be kuwolu ke la i kaŋ. I la wo kodindiŋolu mennu i ka a landi puru atolu ye, niŋ karoo faata i ye a dii ali la. Woto ali a domaŋ domaŋ ɲoo fee. Ka uniformo duŋ is not big. A maŋ ke kuu ti meŋ semboo warata de. Bari comme biriŋ ko ŋa bankoo dookuu, puru a ye develop. Woto a buloolu fayita fannaalu le la. Driveolu be wolu kono le. Office dookuulaalu be a kono. Atolu poliisoolu be jee. Armyolu be jee. Aniŋ koteŋ, koteŋ, koteŋ jamaalu. Wolu be i la dookuwo timmariŋo, i ka a fo wolu la bankoo developta le. I ye a je le. Woto ali ŋa domaŋ domaŋ ɲoo fee. Ŋa a loŋ ko ɲiŋ banku ntolu le denta a la. Niŋ ite ye uniformoo duŋ, i ye uniformoo duŋ, ite ye wo le miiroo soto puru i la bankoo i ye a develop, i ye uniformoo duŋ, i ye loo siloo kaŋ, waraŋ i ye sii ofisoo kono. Woto niŋ driveolu naata, ali ŋa domaŋ domaŋ ɲoo fee. Mennu fanaŋ ka tara esanseeroo to, esansi waafoo la, ali ali sisoo firiŋ. Ali ali sisoo firiŋ de. Waafirilaa bee faŋo. Waafirilaa bee faŋo. Businessoo tambita wo la le. Niŋ i ye a je businessoo. N be Salis Jaata, n be a kontoŋ na baake. Businessoo, niŋ i lafita i la businessoo a ye yiriwaa, a ye diyaa, i be ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko i be leniency soto la baake. I konotoo ye diyaa. I konotoo be diyaa la le. Niŋ moo naata doroŋ, ite le faŋo ɲanta ke la moo ti, i be a entertain na, i be a jelendi, hani a tara a ɲaakuyaariŋo le futata i ma, i si a jelendi, i be kuwolu ke la, puru ka a je ko ate suulata meŋ na, a ye wo soto doroŋ, kuwo bee ye sooneeyaa. Ali ŋa a muta ɲoo fee, ali ŋa a domaŋ domaŋ. N doola jaŋ. Niŋ i ye a je ko jaŋ smiling coast, nte ŋa a miira ko, feŋ Bob Sall la kuwo la ne ko smiling coast aniŋ weta le. A maŋ ke jaakaro, niŋ i ye a je tubaaboolu be a fo la jaŋ smiling coast of the Gambia, a maŋ ke fenkoolu le mu. Fenkoolu le mu, a to duŋ, na weta le mu. Aniŋ na Bob Sall. Bob Sall ka niŋ to ɲaa tubaaboo je to. Yes, hello, Mike. Hi, Mike. You doing good? Yeah. When you come yesterday, oh, you just came back. Oh, hi, Mike. How, i ka tara wo le ɲaama. Weta duŋ fanaŋ, hani a faamaa faata ɲaa wo ɲaa, niŋ a be dooroo samba la, a be niŋ smile le. So niŋ tubaaboolu ɲaa ye wo je, i be a fo la, fo ŋa a je i be a fo la smiling coast. I be a fo la smiling coast. I ye a loŋ. So n bee ɲanta ke la wo le ɲaama. Yeah. Businessoo bee ɲanta ke la wo le ɲaama. You need to smile. You need to come. I ɲanta moolu approach la ɲaameŋ, i ɲanta a noo la le. Wanda ŋa Nigeria loŋ, ŋa i respect. Ite daa wo daa businessoo hani i dunta jee, niŋ i maŋ ke ka domination ke la. Itolu le hani niŋ i maŋ to, i be a fo la, yes sir. How are you doing, sir? Yes sir. Feŋ feŋ sir. Hani i maŋ ke sir ti, i be ke la, i be a fo la sir. I ye a loŋ. Ko meŋ mu itolu ka a miira ko bii, itolu baluu faŋo le wo ti. So i ɲanta i konotoo diyaa la puru muŋ kamma, i be mu kiliyaanoo samba la ɲaameŋ, aniŋ i be kiliyaanoo samba la ɲaameŋ. Nte naata taata Jamili bank, n ka n na encounter bee soto bank. N futata jee faŋo, musundiŋo ko haa, a ko ko, ite kana ni, saayiŋ nte ye a loŋ ko jii waatoo siita. Kabiriŋ a ye a fo n ye, n ko a ye ko bari n futata jii waatoo maŋ sii kuuriŋ ke. Niŋ i be maakoyi la, i be maakoyi la le, bari i maŋ ɲaŋ na wo siifaa fo la. Doo bi jee wo potita, wo ko a ye ko, fo ite maŋ kitaabu suutee. A ko i ye ko niŋ kitaabu le mu, fo mu ne. Kabiriŋ a ye wo fo, n ko a ye ko i ye a miira i ye a loŋ i ka meŋ fo. N ko a ye ko niŋ ite la boss ye a moyi i ka wo fo, niŋ a ye a la dookuwo loŋ, a ɲanta ite bayi la le. Nte la naa, n ko a ye, nte la naa atolu la ɲiŋ bureau to jaŋ bii. I maŋ a loŋ wo ye, i ye a loŋ wo ye kuu jelu le ke ite ye. Kabiriŋ nte naata jaŋ moo bee be a fo la kitaabu, kitaabu, kitaabu. I ye a loŋ wo ye business jelu le feŋ ke ite ye. Wallahi, wallahi. I maŋ a loŋ ko nte la duŋo jaŋ, wo mu ite la advertisement wo le. Niŋ Nigerianolu le ɲiŋ ti, a si ke noo i ye nataaloolu taa, i ye n na nataaloolu taa, i ye a tampu i la jaŋ. Niŋ moo wo moo naata a be a fo la fo kitaabu nte, fo kitaabu. Bari a bee mu sensitization le ti. I maŋ a loŋ. Wolu maŋ a loŋ i ka meŋ ke, itolu ye a miira i ka meŋ faŋo ke. They are doing something right. Kabiriŋ ŋa wo fo, a pareeta jee, a lafita kuwo ke la jee, n ko a ye ko fo wo de. N taata compagnie to jaŋ meŋ ye a loŋ ko fanaŋ real fenkoo le mu, a to duŋ, ɲiŋ mobile. I ye a loŋ, ka a fo n ye ko niŋ Gambia bee le loŋ, nte maŋ i loŋ. I ye a loŋ, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Kabiriŋ, bari after, n naata muru jee kotenke. A maluta. Kabiriŋ a ɲe sanji jamaa, sanji jamaa, fo a ye sanji kiliŋ fula soto, bari n naata ŋa tara jee, wo dulaa place loolu kono. N futata jee a maluta. I diŋolu ye teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. N fanaŋ ko n diŋo be jee. Bari moo ɲanta ka a kata le, i ye diyaamu ɲaa loŋ. I ye diyaamu ɲaa loŋ. Niŋ i be business place to, i ye diyaamu ɲaa loŋ. Wo le naa saayiŋ jinoolu ye i dahaa. Bari nuŋ to niŋ i ka ɲiŋ siifaa ke le. Jinoolu le ka taa i batu, i ka taa i nooma place to. I ye kulubaliyaa kumoo fo, i daa kaloo ye ke teŋ. A maŋ ke jaakaroo. Ite daa ye tu jenkeriŋ doroŋ. Niŋ i ye i jaabi doroŋ, i buloo ye funu. Wallahi. Wo i ye a je i baloo ka funu, i baloo ka funu. Moo la jinoo ɲiŋ de, jinoo jele. I ye a loŋ. So let's be very, very careful. Wallahi. Ŋa a kata baŋ, ŋa a jiibee, n be bankoo ɲiŋ be fenke la ɲaameŋ. N be bankoo samba la ɲaameŋ. Bari bankoo buka taa fenkoo kono. Bankoo buka taa, a to duŋ, forcé kono. Bankoo buka taa kuu kono. Sembeyaa. Wo buka bankoo samba. Yaya ka meŋ fo, that the police are the problem. Okay, m maŋ a fo ko the police are the problem. But meŋ be jee, poliisoolu ye sistemoo faliŋ domandiŋ. Ŋa democracy buuɲaa, ŋa rule of law buuɲaa, ŋa hadamadiŋo la ɲantoo fanaŋ buuɲaa. Ŋa a je ko, ɲiŋ banku ntolu le denta a la. Niŋ ko n be kuu doo, kuu be kuu doo samba la ɲoo kaŋ doroŋ, siniŋ saama a ka kuu doo le wuluu, meŋ ye a loŋ ko n bee maŋ suula wo la n na ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Bii Gambia, 22 years n be nuŋ meŋ kono, n deteta nuŋ baake. Silaŋ niŋ n naata n falinta n ko New Gambia, woto ŋa n na sistemoo bee ɲanta ka ɲuu. Bari i be a je la ko still some of these police officers in the service, 22 years time i be meŋ ke kaŋ nuŋ, still i be wo le ke kaŋ. Anduŋ i ɲanta i la system wo format la le. Ŋa taa to the new Gambia, ŋa democracy loŋ, ŋa luwaa buuɲaa, ŋa hadamadiŋo buuɲaa, a kummaayaa baata le. Ali ŋa sabari ɲoo ye, niŋ m maŋ sabari ɲoo ye doroŋ problemoo be naa la le. Ko i ye a fo ɲaameŋ, Kairasu Properties and Investment Limited, wolu le be programoo ɲiŋ kooma. Waati wo waati doroŋ ka a je ko n si naa Facebook niŋ hadamadiŋolu si ɲoo konoto diyaa, ntolu le ka tara kuwo kooma. Ɲiŋ tembeŋ ne i be kankulaaroo ke kaŋ kenoolu la, kenoolu meŋ ye a loŋ ko sotaari te kenoolu to, i bee daa be diyaariŋ, niŋ i futata i ma doroŋ i ye i la bundaa konkoŋ. Tumandoo ye kene wo kene maa jee doroŋ, wo bee mu kayira kenoolu ti meŋ ye a loŋ ko, i si i faŋ munafaŋ le niŋ i la dimbayaa. Ala baraka baake, baadiŋolu, ali la jiiberi kuu ɲimmaa la, janniŋ m be taa doroŋ m be a fo la ko, m be ɲiŋ information meŋ spread la is, a be ke la, like, it goes to South Africa. South Africa, saatee le meŋ ye a loŋ ko, we've all been seeing what they are doing, and it's terrible. It's terrible to the core, and that's a very, very bad thing that they are doing to their African brothers. And today, Africa is one nation, one people. Kaatu i faŋo la denkililaa la fo, i la denkililaa la ka a fo meŋ ye Lucky Dube. Lucky Dube was a great singer. He sang lots of things about African unity and peace and prosperity. But what South Africans are doing in Africa is totally bad. You know, killing your African brothers and looting their businesses is something that is totally, totally, totally uncalled for. It's so, so bad. It's terrible. And we all see that South Africans are having businesses in other countries. So if you're doing this to your own African brothers, it's too sad and it's too bad. Mandela was in South Africa. Every African is celebrating Mandela. Why? Because he stood for the truth, he stood for Africans, and he stood for the black people. So we need to hold on to that and to make sure we stop what we are doing. It's totally bad. All African countries have to come together and condemn South Africa. What they are doing is totally bad. Wo le mu tooɲaa ti. You know, killing Africans is something that is totally bad. Bad, yes. You have foreigners in your country. Yeah, what they are doing, whatever they do, they are progressing, they are pushing your country. A si ke noo. Because, komeŋ South Africa, meŋ be keeriŋ jee, woto South Africanolu, i ɲinata le, i ɲina baata baawo, then apartheid be keeriŋ nuŋ South Africa. Doo moo jamaa be jee bii, i be i faa kaŋ, i maŋ tara i fee jee, i be i la bankoolu kaŋ. Bari i ye the same niikuyaa, i niŋ i bee wo le feel nuŋ. Because niŋ i ye a jiibee, then apartheid be keeriŋ nuŋ in South Africa, black people have no cause to rejoice in that environment. Moo bee be suffering ne, be pain feel kaŋ, like others meŋ fanaŋ be banta i la bankoolu kaŋ, m be a feel kaŋ ɲoo ye wo le ɲaama. Woto, i hakkiloo ɲinata baake le, i ɲanta sabari la le, ŋa a muta ɲoo fee, ɲiŋ ɲoo faa jawu jawolu silaŋ, Afrika, ali m fanaŋ ŋa wo bula. Waati wo waati Afrikanoolu be ɲoo faa la, m be ɲoo faa la, kibaari taalaalu miŋ na, ɲiŋ tubaabu kibaari taalaalu. I be a samba la i la rajoolu to, talibisoŋolu to, be a fo la Afrikanoolu teŋ, Afrikanoolu teŋ. Silaŋ Afrika, ali m fanaŋ ŋa wolu bula. Ali ŋa faliŋ. Wo le ye a tinna na ɲaatonkoolu ɲanta kata la ka fondinkeelu ke engage, ka fondinkeelu ka dooku bundaalu yele, ka fondinkeelu engage baake. Because bii fondinkee, niŋ i ye i bula wo ɲaama, i be saatee kono, niŋ i maŋ ke ko taa kuu le ke meŋ ye a loŋ ko itolu ka a miira ko moo doolu meŋ faŋo be i la saatewo kaŋ, wolu le ka i la ɲaato taa, wolu le ka a stop. Wo a tara wo nteŋ. Wo a tara wo nteŋ. So we need to be very, very, mansakundaa ɲanta wo dulaa jiibee la baake le. Ŋa loo fondinkeelu ye baŋ. Because South Africa, just look at South Africa. Ka moo muta ka a jani. Ŋa wo je Facebook, it's totally, totally sad. Ka faŋo taa ka moo, duŋ musoolu aniŋ keelu bee le ka kafu ka wo kuu siifaa ke. I ye a loŋ ne? Wallahi. Saatewo moolu hakkiloo maŋ jee noo. Ŋa i la police ɲaatonka doo moyi, a be diyaamu kaŋ. A be meŋ fo kaŋ is totally, wo mu stupidness le ti. Wallahi. I ye a loŋ? Wallahi. I be diyaamu kaŋ, you talk, violence be i la saatewo kaŋ. What you need to do is, like, try to call dialogue. I ye a loŋ, kacaa ke, wo siifaa le bula. Bari ite be diyaamu la, i be diyaamu la ka a yitandi ko, like, there is a town in South Africa, 80% of the town, they are foreigners. So we can't let foreigners inherit our country. Teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. It's totally stupidness. Mu masiiboolu ti, mu masiiboolu ti. Nte ŋa a miira. Because if you look at it, you people are foreigners in other countries too. Yeah. Very well, very well. Nigeria bii, i la company, there are companies that are big companies, they are South African companies. So bii a fele niŋ saayiŋ, wolu be joo kaŋ. Nigerians are paying back and something that is not good. Africans, we have to come together, man. We have to come together. Huh? And be one people. Look at Jamaica. Jamaica is not in Africa. They are in America. But every time when they sing, their songs are all for Africa. Africa. Africa unite. Huh? My homeland, Africa. Huh? Why can't we come together? Why can't we unite Africa? Comme wolu ye a je le ko, during slavery le ye i samba jee, jee mu senemunku joolu ti doroŋ, an island, i ye i samba jee. So, bari i ye a je le ko still i bota Africa le. Instead i be daameŋ to i ye faasaa, i ye a fo i ye ko ali unite jee. Itolu ye a je le ko n bota naŋ daameŋ, i ye n samba naŋ jaŋ. Ali ŋa wo la kumoo fo. I ye a je le. So, it's very sad to hear this. Nte faŋo definitely n niyo kuyaa baata le. N be Sirif Fati, n be i kontoŋ na baake. N buka understand baake, niŋ comme Gambianolu ko, like, comme i diyaamuta to, maybe artistolu mu i diyaamuta to ko stay away from politics, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. We are not politicking, man. Ntolu maŋ tara moo ye jaŋ. Maŋ tara, maŋ sii ka sii jaŋ ka a fo ko ali karte fayi kaari wo teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Ntolu be siiriŋ Gambia le jaŋ. N ka théâtre meŋ ke ka moolu sewondi, n be Gambianolu le sewondi kaŋ. N maŋ daa bula politique kuwo to, n maŋ daa ke ko politique kuwo to. Ntolu be meŋ kuwo to jaŋ to, wo le mu to ka Gambianolu sewondi, aniŋ ka Gambianolu hakkilimaandi. Bii ntolu mu théâtre laa le ti, moolu le kaŋ foloo. So niŋ ntolu maŋ ko moolu karandi, jumaa le be moolu karandi la? Bii hani denkili laa faŋo, i ka denkiloo laa faŋ, i buka kuma fo jee, pour ka Gambianolu, ka i la bankoo moolu karandi, ka i la bankoo moolu londi. Wo mu kuu le ti, i la denkiloo maŋ lafi nafaa soto la. I ye a loŋ, so let's just come, n kana miira ko like, if you say that ko mansakundaa ɲanta fondinke ke la, mansakundaa ɲanta ke la teŋ, moo ɲanta ke la teŋ, we are not politicking, a maŋ possible. Ntolu, we are helping. I ye a loŋ, ntolu le ɲanta ke la mediator ti between the people and the government. Ntolu le ɲanta ke la mediator ti. Mansakundaa la maaloŋ ko ntolu le ɲanta ke la mediator ti. Yeah, but wo ɲanta comme ka diyaamu ka Gambianolu kafundi ka i ke kiliŋ ti, ka Gambianolu karandi kuwolu meŋ be taama kaŋ, aniŋ meŋ ɲanta ke la, nte maŋ a miira wo mu politikoo ti de. Ali ŋa hakkiloo tu baake, niŋ comme kiliŋ fula doroŋ ŋa artistolu mu ti, you have to stay away from politics, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Fo niŋ bankoo be dunkaŋ dimbaa kono, artistolu ɲaa je, a maŋ ɲaŋ na ka a fo baŋ? Fo niŋ bankoo le be taa kaŋ kuu ke baŋ, a be taa kaŋ saŋ, mansa ye kuu kendoo ke baŋ, artistoo faŋ ɲaŋ na a fo la ko, tooɲaa ɲiŋ mansa ye kuu kendoo ke. Anyway, Yalla, so ali ŋa hakkiloo tu baake, ali ŋa hakkiloo tu. We are politicians, we are comedians, but still, we owe something to the nation, man. We need to do something. Anyway, Kiraabu, nte, I'm very sad of Sheriff a ka meŋ fo teŋ. I ye a je le. Ntolu, we are not politician. Ntolu la banku diiyaa ŋa wo le faasaa. I ye a je le. Because ŋa a moyi kibaaroolu to, ŋa a je safeeroolu to, ko n na ɲoŋ banku diŋolu mennu taata fo fondinkee 13 niŋ feŋ, i ɲanta ka i soroŋ fo i siyo daŋo. Ŋa wo le feel. N naata sii social media, niŋ n na fellow Gambianolu mennu be jaŋ aniŋ mennu be banta, ŋa hakkiloolu fayi ɲoo kaŋ. Ka a je ko ka mansa maanee ne, pour ka naa wolu soroŋ. Ntolu maŋ tara diyaamu kaŋ baawo kabiriŋ n siita, n maŋ a fo ko, kaari teŋ, kaari teŋ, kaari teŋ, kaari teŋ. No, n maŋ wo fo de. Meŋ ɲanta n na bankoo samba la, n be wo le fo kaŋ. Anduŋ ŋa a miira ntolu fanaŋ, we have right pour ka sii, ka diyaamu, ka n na bankoo samba ɲaa, pour kayiroo be sabati la jee ɲaameŋ, ka a fo. N maŋ a miira wo mu politique. No, no, no. Ntolu maŋ tara politique la de. Wo maybe ite la miiroo le wo ti. Ite la miiroo le wo ti, but I'm very sorry. Ntolu, we are not here for politics. N be diyaamu kaŋ ne banku diiyaa la pour ka a je ko ŋa ɲoo tuloo woto ka ɲoo n na bankoo kayiroo be sabati la jee ɲaameŋ. Ntolu ŋa a ke wo le kamma, ntolu, we are not a politician. N be a fo la moo bee ye ko ala baraka baake, Sadio Fati, n be i kontoŋ na baake, saayiŋ n naata. N baa, n faŋo baariŋ musoo. A be Sweden, ate le mu n na yaayi kompinoo. N be loo la. N taata, yoo. Sadio, salamu alaikum. Ala koridaa ɲimmaa bi jaŋ. Koridaa ɲimmaa bi jaŋ. A kata baake de. A kata baake, moo bee ɲanta bo la a la le. Moo bee ɲanta bo la a la sanda. A kata baake de, so, n be a fo la moo bee ye ko ala baraka baake. Mansake Kitaabu, talk, say what you want. I ye diyaamu kiliŋ. A ye maakoyi soto. Yoo, hani bii doroŋ, n be a fo la domandiŋ ke, we need this kind of advice. Thank you so much. Thank you so much. Nte ŋa a miira ŋa ɲanta ke la teŋ ne. Ka Gambianolu karandi. Ntolu be meŋ na teŋ. Moo bee be lafita a la le. N duŋ lafita a la wo le ɲaama. Baawo ɲanta ka balafaa ɲoo ye. Sorondiri be sorondiri to. Ka wo ke fondinkewo la. Wo maŋ correct. So niŋ definitely ite ye a taa ko politique kacaa. Ok, comme n be a fo la moo bee ye ko doroŋ, ala baraka baake, ala baraka baake, ala jiibee kuu ɲimmaa la, n be a fo la moo bee ye doroŋ, kenoo n lafita a la. Kayira Suu Pro, yoo, network o taata, saayiŋ n naata, n be a fo la moo Eric Anna, n be i kontoŋ na baake, ko you will, Meek Mill, m be moo bee kontoŋ na baake doroŋ, hani bii doroŋ, m be a fo la moolu ye ko, comme ka a fo ko, like, artistoo, hani diinoo faŋo, niŋ i ye a maa, i ko artistoo maŋ ɲina diinoo ma. I be a fo la ko ɲiŋ artistoo, ate mu artistoo le, ate mu artistoo le. Fo ɲiŋ duŋ artistoo mu daa maŋ ɲaŋ na tara tooɲaa kuma fo to baŋ? Wallahi, wallahi. Artist, i ye a be diina le to. I ye artist je, niŋ a maŋ ke Christian ti, Muslimoo le mu a ti. Muslimoo, wallahi, wallahi. I ye artist je bii, bankoo la ɲaato, a fanaŋ be wo le to. So, n kana miira ko n fanaŋ ɲanta tara la saatewo kono doroŋ, m be jelendiroo ke. Ndo hani na wo feŋolu meŋ ka mennu findi, ka moo jelendoo ke, a bee mu karandiroo ti. Just moolu le buka a loŋ doroŋ. Wallahi. I ka understand? Bari bii hani artistoo ye Alkuraanoo faŋ karaŋ, i ko a maŋ ɲaŋ na karaŋ na. I ko a maŋ ɲaŋ na karaŋ na. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko wo maŋ ɲaŋ na ke la. Bii hani artistoo ye kawandoo ke, i ko a maŋ ɲaŋ na kawandoo ke la. Artistoo le mu nte ti. I ka a miira ko artistoo maŋ ɲaŋ na duŋ na arijana, wo daata arijana duŋ kuu ti. Wallahi, wallahi. Niŋ artistoo be bankoo bii, saatee wo saatee bii, niŋ i ye India je, India. India, let me give you an example. India le mu saatee ti meŋ ye a loŋ ko, itolu le maŋ kanoo loŋ duniyaa, one point something billion people le be jee. Doolu be jee, wolu maŋ kana kuu faŋolu loŋ. Doolu be jee, ɲiŋ caste system wolu be jee. Kuu jamaa le be India. I ye a loŋ. Bari bii, watch Indian movies. I ye Indian film jiibee. I ye Indian film jiibee. Bii, a ka ke feŋkoolu ti. A bee ka ke sensitization movie le. Niŋ a maŋ ke kanoo la kuwo ti, a mu i la ka, hani i la war film, a ka naa labaŋ kanoo la kuwo le la. Wallahi. I la misilimoolu niŋ Hindulu buka futuu. Bari i la filmoolu bee, niŋ i ye a je i ka a bee ke sensitization o ti, nte wo le la n ke i la filmoo jiibee. I ka a bee ke pour ka saatewo moolu karandi. Bari Gambia jaŋ ntolu, wo le ye a tinna, a to duŋ, n juruta fenkoolu la, n juruta théâtre laalu la. I ye a loŋ, wo le ye a tinna n juruta théâtre laalu la. Because meŋ mu théâtre laalu be meŋ ke kaŋ nte ɲiŋ ne mu. Niŋ ali ye feŋ je bankoo kaŋ a maŋ taa, ali a fo. Diinoo la karoo la le wo, feŋ wo feŋ na karoo la le wo. Kaatu bii, nte ka wo le fo. Bii, i ka taa jaabaŋo to le bii. Ite moo 10000 tara jaabaŋo to. Bii Gambia, i be Gambia jaabaŋo meŋ jiibee la, salifanaa moo 10,000 be jee. Moo 100,000, exactly, moo 20. Bari bii ntolu ka tara live la jaŋ ne, wo m be théâtre la ŋa video ke. Moo 20,000 be a jiibee la. 50,000 people be a jiibee la. 100,000 people be a jiibee la. Saayiŋ niŋ ŋa faniyaa fo i ye duŋ? A ko mun da laakira ntolu ŋa taa niŋ Ala ye kiiti. A ko niŋ ntolu taa ntolu niŋ Ala ye dika de. Malaayikoolu la buuteeroo be ɲaamiŋ. Maali kurbiñol. Ate lafita ntolu niŋ wo le duŋ ɲoo la. Ok, a te possible la duŋ. Tooɲaa ŋa a je, m be a fo la le, m be moolu karandi la le, n na diinoo la aniŋ n na feŋ wo feŋ na. Ntolu ŋa feŋ wo feŋ noo doroŋ, m be karandiroo ke la le. Haa, m be karandiroo ke la le. Fo ɲiŋ duŋ muŋ ne keta? Bankoo ŋa a je a buka taa kuu, m be karandiroo ke la le. Niŋ ŋa a je a ka taa kuu, n maŋ se kuu ke meŋ ye a loŋ ko a fanka, m maŋ ke jali ti. Bari niŋ a ye kuu ke meŋ correct, n si a fo, ɲiŋ kuwo a correct le, ɲiŋ kuwo beteyaata le. Moolu maŋ wo le loŋ, moolu maŋ wo le loŋ, moolu ka a miira ko haa, bii, niŋ ite mu moo ti doroŋ, niŋ mu artist ti faŋ, i maŋ ɲaŋ na feŋ fo la, ite ɲanta tara dee la doroŋ. Aniŋ ko m be meŋ na faŋ. I ka a fo ko faŋ, niŋ moo ye criticize, wo moo ye i neŋ Facebook, i ɲanta dee la because ite mu artist ti. Niŋ moo ye n neŋ, niŋ ŋa i neŋ. Niŋ moo ye n tuloo fandi, ŋa i tuloo fandi. I ye a loŋ meŋ be jee. I ye a loŋ meŋ be jee. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Niŋ kuwo boyita, niŋ moolu dunta a kono, moolu bee buka tara ŋaniya kiliŋ. I ye a je. Yoo, a si ke noo ɲiŋ meŋ be ɲiŋ. Non, a fanaŋ be safee la komi a ko, i ye n kanu le. N na kuwo diyaata i ye baake le. Bari ŋa bo komi ŋa politique kuwo tu jee. Aniŋ to bari m be meŋ na. I ye a loŋ biriŋ ntolu siita jaŋ, ntolu maŋ diyaamu kuu la, i ye a loŋ based on politics. M be meŋ fo kaŋ is that, n na fondinkewolu mennu i lafita i soroŋ na. I ye yanfee, ka i soroŋ i siyo daŋo. Wallahi, hani ite faŋo meŋ ka wo fo, ite lafi la wo la de. Yoo, the same time, diyaamuta South Africa fanaŋ, meŋ be exist kaŋ jee. Wo fanaŋ mu n na ɲantoo le ti ka diyaamu a la. Wo le mu artisteyaa nafaa ti. Wo le mu a ti artistoo, niŋ i ye a je artistoo moolu ka a la kuwo taa. Because niŋ meŋ be keriŋ, artistoo ka muŋ na doroŋ, komi imaamoo meŋ ka tara kutubu membaroo kaŋ. Baawo imaamoolu mennu fanaŋ ɲanta ka tara kutubu membaroo kaŋ, niŋ feŋ wo feŋ be keriŋ jamaanoo kono, i ɲanta wo le taa la, i ye a kutubu. I ye a je le. So artistoo fanaŋ be wo le ɲaama. Baawo ntolu ŋa a je le ko, niŋ i ye wo fondinkewolu soroŋ, a be ke la i la, wo fondinkewolu ye mantooroo ti le. A be ke la i la alifaalu fanaŋ ye mantooroo ti le. Nduŋ bankoo la bonoo le faŋo mu wo ti. Bonoo meŋ ye a loŋ, bonoo buŋo baa, baa le mu wo ti. Ka fondinkee 30 niŋ feŋ soroŋ i siyo daŋo. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Wo le nduŋ diyaamoo to, a maŋ ke komeŋ ko n naata le ka sii ka a fo haa, pati kaari, pati kaari. Wo de kabiriŋ n siita jee wo le moyi. Ne maŋ wo moyi n na. Domaŋ, domaŋ, wo le, duniyaa kuwo bee be wo le ɲaama doroŋ. Duniyaa kuwo bee be wo le ɲaama. Hani imaamoolu faŋ de ka wo fo le. Imaamoolu le mu n na lonnaalu, kawandoo siifaa. Ɲanta kawandoo ke la le. Feŋ wo feŋ be keriŋ, hani jaata kendeyaa fo diinoo ma, fo Alkuraanoo kono n na jaata kendeyaa kuu te jee. A bee ɲanta kacaa la le. N na futuu bundaa, a ɲanta kacaa la le. N faŋo la moo diŋo niŋ faa teema. I ko niŋ baa teema. Kuwolu be a ɲanta ka kacaa la le. Puru moolu ye karaŋ. Wallahi. Niŋ nte mansayaa taata jaŋ, I will engage everyone. Pastor m be engage la. Imaamolu m be engage la. Ka i engage ɲaadii, ka kayiti kendoo dii i la, i ka taama, i ka finti, ka Gambiyanolu kafundi ɲoo ma. I ka kuma fo i ye puru meŋ be bankoo samba la ɲaato. Wo le ɲanta ke la. Wallahi. Gambiyanolu ɲanta karaŋ na le. Ɲanta karaŋ na le. Karaŋo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ko ka taa school grade 1 to grade 12, university, i ka taa Senegal la faŋ, niŋ i ko Gambiyanolu ye ko i karanta le, i jiita, a ka a fo ko haa. Senegal niŋ i ko i jiita, a ka a fo ko nte maŋ jii foloo. Ntolu jaŋ i buka jii. Ntolu a ɲanta ke la wo le ɲaama. I buka jii, karaŋo i buka jii. Karaŋo university, niŋ i bota university, a ka duta ite le bulu i ye a foodaŋ, foodaŋ, i ye a foodaŋ, foodaŋ. A ka duta ite le bulu niŋ i fintita. Hani, niŋ i fintita, dindiŋo a si ke noo, i ye a sika jee. Yala, niŋ i fintita. Sorry. Comments doo be jaŋ, murundi naŋ. Yoo. Hani bii doroŋ. Yes, yala. Okay, tooɲaa, Big Joe la kumoo le wo ti, they don't have the right to jail the boys for life. That's a lie. Okay. Comme ka a yitandi ko, comme dindiŋo, boolu la ɲiŋ soroŋo, m be wo le la. A be wo le kuwo fo kaŋ. Yoo, comme kuwolu be laariŋ wo le ɲaama. Kuwolu be laariŋ wo le ɲaama, n ɲanta hakkiloo tu la woto baake le. Bii kawandoo ɲanta ke la fannaa bee le ti. Moolu ɲanta feŋo bee le loŋ na. Moolu ɲanta kuwo bee le loŋ na. Bii, Alkuraanoo kono a bee le be jee. Ŋa a moyi ko a bee le be jee. A bee le be jee. Saayiŋ niŋ m be a bee karaŋ kaŋ fanaŋ, niŋ m be a bee karaŋ kaŋ fanaŋ, n ɲanta a kati la fanaŋ ŋa a bee fo. Moolu ye a loŋ. Moolu ye a loŋ, m maŋ a fo ka feŋ fo puru ka moolu kuyandi de. Bari ka moolu diyandi, ka moolu ke kiliŋ ti. Ka moolu ke kiliŋ ti, aniŋ ka moolu karandi i la feŋ kuwo to duŋ, i la diinoo la kuwo to, i la jaata kendeyaa la kuwo to, i la seneyaa la kuwo to, i la kuwo bee la kuwo to, a ɲanta ke la le. A ɲanta ke la le. Nte ka imaamoolu faŋ, n ka support le faŋ. Hani futuwo bundaa ka taa fo futuu buŋolu kono. I ɲanta a kacaa la le. Kaatu moolu ma, bii jaŋ moo doo be jee, i ye ko, bii i ka feŋo je, ŋa piccoolu je meŋ ye a loŋ ko bii moolu ka a share. I ka a share social media. Gambia jaŋ. I ye a loŋ, comme musoo meŋ ye a loŋ ko, comme ate, kee jooraŋo le be a la. I ka understand? Moolu ka a share. But itolu maŋ a loŋ ko wo be keeriŋ ne. I ka a fo wolu le ko shemale, wolu be keeriŋ ne. I ye a loŋ, shemale, wolu be keeriŋ ne. Bari Gambiyanolu maŋ wo loŋ. So, n ɲanta ka a kata le ŋa seŋ comme ŋa Gambiyanolu karandi baŋ. Ŋa Gambiyanolu karandi. Wallahi. I ye a loŋ, nte mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. A kummaayaata baake le, a kummaayaata baake le. Hani bii doroŋ, m be a fo la moolu ye doroŋ ko Ala baraka baake, Ala la jiibeeri kuu ɲimmaa la, m be Mustapha Jammeh kontoŋ na, Sky Power FM, Sky Power FM almost every Sunday, m be kala tara le jee, Gambian time 5 o'clock, Angleterre time 4 o'clock. Yes, Angleterre time. Kama niŋ n taata Angleterre, n maŋ taa jee. I ye a loŋ, comme m be Ousmane Manjang ɲolu kontoŋ na, America, m be i kontoŋ na baake. M be n na Guinée Bissau koolu kontoŋ na baake. I ka n jiibee ka bula n na kuwo ma baake. M be i kontoŋ na, m be i salaamu la, m be i tentu la, m be i jayi la. Niŋ m bota wo to m be Casamance koolu kontoŋ na. Bujee Senkeerinkoolu m be alu kontoŋ na. Bujee Senkeerinkoolu m be alu kontoŋ na. Baake, m be Pakawunkoolu kontoŋ na, Pakawun jamaa, m be i kontoŋ na, m be Madina Suwanenkoolu, m be i kontoŋ na baake, m be i kontoŋ na. No one in Gambia have take law in her hands because of where you are. Thank you very much. A ye wo fanaŋ kummandi, Joe, a hakkiloo yiriwaata baŋ, Big Joe. Comme ka a yitandi ko fanaŋ ko haa, luwaa maŋ ɲaŋ na, comme moo maŋ ɲaŋ na wuluu la doroŋ ko haa, nte le mu kaari ti, i be luwaa muta la i bulu, i be kuu kudiyaata i be a ke la. Oh, it's something that is more fanaŋ, you put that into consideration. Fondinkeelu leŋ wo, saatee moolu leŋ wo. Bari i be moolu kuwandi la luwaa la le. Kaatu bii moolu maŋ luwaa loŋ baake. N ka meŋ fo ŋa a loŋ ne. Bii niŋ i dunta saateelu kono jaŋ boy kee, i ye taa Jokadu bii. I be meŋ ɲininkaa démocratie la jee. A si ke noo moo fula dammaa le be a loŋ na. Wo lemu Famara Fofana niŋ feŋ ka a to duŋ, Famara Fofana niŋ SNT. Niŋ i bota jee i taata jaŋ Esew jaŋ, Esew jaŋ. I ye moo ɲininkaa démocratie, démocratie. A si ke noo a be ke la feŋ kaŋ, naata maasi dammaa le be a loŋ na aniŋ moo kiliŋ. A maŋ ke jaŋ na. Niŋ i taata Kiyaŋ bii, i ye démocratie ɲininkaa jee. A si ke noo moo danda, moo fula dammaa le be a fo la i ye jee, nte niŋ nte niŋ nte. I taata Badibu fanaŋ, wo ɲoŋ. Jaara, Jaara, Jaara ye a loŋ démocratie loŋ ne. Ntolu be na tele jiibee la. Ntolu be na tele jiibee la. So, wo le ye a tinna kuwolu be laariŋ wo le ɲaama. So, we need to be very, very careful. M be Nene Bojang kontoŋ na baake. A be Norway, Nene Bojang, m be a kontoŋ na baake. M be n faŋo baari musoo kontoŋ na, meŋ keta Ɲimma Manjang ti, m be a kontoŋ na baake. M be n baamaa kontoŋ na jee, m baa Satu, m be a kontoŋ na baake. M be a kontoŋ na, m be a salaamu la, m be a tentu la, m be a jayi la. N na Faransinkoolu m be i kontoŋ na baake. Bii feŋ feŋ be siiriŋ jee. Italy, Italy fondinkeelu m be i kontoŋ, m be Fatou Cham kontoŋ na jee. M be Fatou Mballo kontoŋ na jee. M be bee kontoŋ na, feŋ feŋ be jee to, meŋ ye a loŋ ko i be Italy jee doroŋ. Gambiyanolu le mu ti, Guinée Bissau, janato duŋ, n si a to duŋ. Portugal. Portugalnkoolu m be bee kontoŋ na. Portugal, Lisbon, m be bee kontoŋ na baake, m be i kontoŋ na baake. M be a fo la le ko Ala, m be ali tentu la, m be ali jayi la. I ye a loŋ. Singate, Jante Ibrahima Singate, we don't have to take the law in our hands. Thank you very much. M be moo bee kontoŋ na doroŋ, Lamin, i fanaŋ se moolu kontoŋ, ŋa naa kuwolu kuntu. Wo le mu tooɲaa ti, baadiŋolu, baadiŋ jiibeerilaa be daa wo daa doroŋ, ko ali ye n na walaa daa moyi le, bii ŋa meŋ fii la, m maŋ wuli kuu wo kuu kamma puru ka ɲoo konoto diyaa le doroŋ, bituŋ m be ali bee tentu la baake, m be ali jayi la, ali la safeeroolu mennu ali ye i ke, safeeri kendoolu, aniŋ ali la jiibeeri kendoolu mennu ali ye i ke, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, m be a fo la ali ye ko, ali abaraka baake, bari bituŋ ali si futa m ma dimaasi luŋo, Sky Power FM o to. Talaŋ 5 waatoo la doroŋ, niŋ Ala sonta m be tara la ali ye jee Damento fanaŋ, inshallah, niŋ walaa daa doo fanaŋ be naa le, Damento fanaŋ be Banjul kuwolu bee. Sali Jaata ko a be Oslo, Oslo be Sweden le. Oslo. Hani, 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 hey. Sweden, no, Norway. No, Norway, Norway, Norway. Norway, Norway. Norway, Oslo. Norway, Oslo. Ɲanta ka ko ɲoo ma. No, ŋa a miira wo le. I naata i la visa la, i ka a fo ko i ka jindi Oslo. No, Oslo. I be jindi dulaa to. Norway. Wo jindi dulaa to, i ka a fo ko Oslo mu muntoo? No. Oslo mu muntoo? No, Norway. M maŋ a fo la de. Norway, ŋa a miira. M be Aja Suware kontoŋ na baake. Aja Suware m be i kontoŋ na. Karaŋ na ɲooma, Karaŋ na madamoo, m be a kontoŋ na baake, Dakar, ate be Dakar le. Ceerno Singate, Ceerno Singate, m be i kontoŋ na baake. M be a kontoŋ na baake. Angleterre Malone, m be i kontoŋ na baake. Yunus Haydara ɲolu, m be i bee kontoŋ na, m be i bee kontoŋ na jee baake. M be a fo le ko obrigado. Obrigado, ŋa ko Guinée Bissau. Portugal, Portugal le. Obrigado. Yes. Salimata, what about Sweden, my son? Sweden, n ko ŋa Sweden kontoŋ ne fo m bataata. Sweden ŋa i kontoŋ ne. Norway. Norway, a be Norway la. Yeah. Hey, Big Joe, thank you so much. Thank you so much, man. Thank you so much. I ye a loŋ ntolu maŋ tubaabu duu loŋ, ntolu le Casamance loŋ, niŋ a maŋ ke Jenne ɲolu maafaŋo ti. Wallahi. Pakaaw Jamaa ɲolu, ntolu maŋ wolu loŋ. Wallahi. Ntolu maŋ wo loŋ. Moo dulaalu loŋ baake. Wallahi. Badu Njaay, m be i kontoŋ na baake. M be i kontoŋ na. Saayiŋ ali be wo le ke la doroŋ, tubaabu yaa niŋ moo wo moo safeeroo ke la, i ye a safee i bota daameŋ. A si ke nuŋ fanaŋ ka sobi dulaa doo la le. Wallahi. Bari ŋa kuu kiliŋ korosi. Ŋa ɲiŋ vidéo meŋ be jee, na moo naata maŋ a safee ko a be Bangladesh le. Bangladesh. Yeah, moo naata maŋ a safee ko a be Bangladesh. I ye a loŋ ko Bangladesh ŋa bori wo. Feŋ te wo to, feŋ te wo to. Yeah, feŋ te wo to. Moo naata ka a mantara Bangladesh. A maŋ ke jakkanoo. Bangladesh nte dulaa. Hello, brother. How are you doing? Come stai bello? Come stai bello? A ka meŋ fo teŋ, wo le mu come stai bello. Okay. Okay. Yoo, hani bii doroŋ, i ye a loŋ musoolu be wo le ɲaama. Kabiriŋ a ye a je ko m be live la jaŋ, a ko m batu a ye naa sindaŋ na wo la jaŋ. Anyway, a naata sindaŋ na wo la saayiŋ, n diyaamu ɲaa fenta filita m ma. M maŋ a loŋ meŋ be fo la, Gambia Need to Learn the Law, thanks Kitaabu. Thank you so much. A naata sindaŋ na wo la jaŋ. A ɲaata fenende. I maŋ a je. N ka a la, ɲiŋ ne mu n na ma do. Ma ite be jindi wa? Ite fanaŋ ka muŋ ne ke de? Nte be, no, no, no. M be feŋ la ka i be taa ka, i be miŋ? No. I be live le, i be television le. Ite ka i be taa ka i be miŋ? Ya? Ɲoo miŋ ko la ko, i ka a la musoo be kuluŋ, a ko a be seli la kuluŋ kaŋ, joonoo kumata. A ko a ma hari bii i maŋ ɲuŋura. Hari bii i maŋ ɲuŋura. Ite ka muŋ ne ke de? Ite fanaŋ boy, ite kuwo doo bi jee a maŋ beteyaa boy. Ite fanaŋ maŋ ɲuŋura kabiriŋ muŋ ma? Wala fi non so. Yeah, so, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, Mansake, I'm in Barcelona here. Wo le mu, Mansake ka Barcelona le, hani bii doroŋ. Ma kamfal. N fanaŋ kamfa makunde. N kaŋ kamfa makunde. Wo le mu. A ke fo niŋ i ye tuloo fati, waati le taa fo tuloo fati la. N na boo be wo le ɲaama teŋ, niŋ a la musoo duŋ koma, niŋ i la musoo duŋ, a ka fo a buute. A buute. Niŋ i la musoo duŋ a buute. Bari waati niŋ feŋ keta a ka fo i ye ko a buute, niŋ a buute a be niŋ faŋo teema. So a be wo le ɲaama, m be a fo la moolu ye doroŋ ko ali abaraka baake, niŋ n naata doroŋ n ka lafi le moo bee sewo, n ka lafi le moo bee kontaani. N ka lafi le moo bee happy, happy doroŋ. Lamin, hani bii doroŋ, i be, n ko America i ye moo soto jee. Nte maŋ moo soto tubaaboo. Nte fo teeroolu niŋ kafuɲoo. Bari ŋa moo soto le, Sadio Fati be n ɲe Sweden. Aniŋ Mustapha Kamara be n ɲe Italy. Wo le. Anyway, n fanaŋ be Yankuba kontoŋ na. Dabo, n dokoomaa le, m be a kontoŋ na ɲiŋ tembe na, Lamin Dabo ɲolu, Kalilu, Mati Fofana ɲolu, Kalilu Fofana ɲolu, m be i bee kontoŋ na, m be n maa doo fanaŋ be jee, Fat Sise, m be a fanaŋ kontoŋ na, Kadijatu be France, Ami be Italie, m be i bee kontoŋ na ɲiŋ tembeŋ na, niŋ i be lamoyiroo la, waraŋ i be jiibeeroo la, donc ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, m be a fo la ali ye ko ala baraka baake. Au revoir, au revoir, merci beaucoup, merci beaucoup. Bari n na ɲiŋ taa ɲoomi, maŋ wo ke baŋ, ɲoomi ka ke baŋ je, mais pankeri mbuusoo sa ka a sa dindiŋolu le. Aniŋ i ɲinata le, meŋ ye Dinosaur la ɲaakalaasoo duŋ. Ate Dinosaur la ɲaakalaasoo duŋ, a ɲaa be tentu. A buka lafi dulaa je. Ko ɲiŋ na, i taata duŋ, niŋ i taata duŋ kamoo kono, i taata duŋ koloŋ kono, i taata boyi dulaa. I ko fayi ko haa, i ka faa la faa, wata ate la faŋ faa. You cause your own accident. Ɲaakalaasoo te bo duŋ, hani suutoo ɲaakalaasoo be ɲaa. Niŋ moolu diyaamuta, niŋ moolu ko i laamini, i ka jana jii, eh? I ka ɲaadi. Wata ba fo ka i teke ka fo, he, jammaa faŋo m be jaŋ. A bondi i ɲaato. Wallahi. A mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Esen, Esen, m be i kontoŋ na, billahi. Ŋa wo le come across jee kabiriŋ daa Rahman, really. Mohamed Diop ko Saudi Arabia, m be i kontoŋ na baake Saudi Arabia koolu. Comme ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ Jeddah, n na family be jee le, n na moolu be jee le, Princess Ga Cissé ɲolu, Mariama Kamara ɲolu, m be i kontoŋ na niŋ i la family bee, m be i bee kontoŋ na. Ousmane Kamara, a dookumaa be taa kaŋ hijoo la, fo a be taa kaŋ umra, fo a be taa kaŋ hijoo la, baa ko ŋa n na suwala kuwolu fo a ye, a ye duwaa n ye. Ke ŋa moo kendoolu soto. Wallahi, ŋa moo kendoolu soto. Wallahi, special. A ye n safee le special. Kabiriŋ a ye wo fo n ye, n fanaŋ ŋa n na amen kuwolu fo a ye. Ŋa n na amen kuwolu fo a ye. A naata duwaa, ko a be duwaa la n ye. N seewoota, n kontaanta, n kontaanta, a kummaayaata fanaŋ, a kummaayaata baake. Wallahi, wallahi. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye n seewoo, ɲoomi ŋa keebaa doo be pankeeroo saŋ. A ye pankeeroo bula a la half time mbuusoo kono. A ka a saŋ dindiŋo le. Janniŋ m be futa la i la korosumaŋo to, a ye pankeeroo maa. N na a buloo dundi kiliŋ, a ye kiliŋ fintindi. N na a buloo dundi, a ye kiliŋ fintindi. N ko m be siloo kaŋ, a ka a fo ko, pankeeroo banta. Pankeeroo banta. N ko a ye ko wo le fo la baŋ. Wallahi, I'm from Guinea-Bissau, but I live in Portugal. Sameka Bissau. Soli Lasana, Kemo Sise, m be a fo la ala baraka baake. Bonjour, je suis Geneviève, merci, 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 to my lovely wife. Mane, Sadio Fadi ka ke kontoŋ na Mane, Mane. Haa, mais, i na fa. I faŋo ye naa i ye a kontoŋ. Duka futa na. A maŋ haaɲi. A maŋ haaɲi. A maŋ haaɲi, a mera ko niŋ a feketa jee, moolu be a tuloo busa. I ye a ɲoomiŋ ko. I buka haaɲi. Ate a niŋ a ɲaa la tu, moolu be a tuloo duŋ na a tuloo kati. Sadio Fati, a ko a be i kontoŋ na, a ko a fanaŋ be i kontoŋ na baake, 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 baake. A ko a ye i miss baake le. Good evening, Kamara, m be i kontoŋ na, Mamadou Diop, m be i kontoŋ na, ala baraka baake, ala baraka. Credit ko n ka wo le use. Niŋ wo nteŋ n ka taa wuri jaŋ.